Sie haben es schon getan und ich will es auch tun. Herzlich willkommen. Eine Legende in unserer Stadt, Ernesto Cardenal, wieder mal bei uns nach 5 Jahren. Zusammen mit Gruppo Sal und Lutz Kliche, der hier die deutsche Stimme ist, der Ernesto eine deutsche Stimme verleiht. Ich freue mich, dass Sie alle gekommen sind, obwohl es sehr, sehr kurzfristig war, dass dieses Konzert zustande kam und hier in Magdeburg auch nochmal ein Dasein hat. Und leider diesmal nicht in der Hoffnungsgemeinde, aber wir sind sehr froh, dass der Moritzplatz hier, Moritzhof, dieses Konzert hier gestalten kann. Ich will nur noch sagen, die Überschrift heißt ja Ein Leben für Nicaragua, aber ich denke, es ist ein Leben für Südamerika und es ist ein Leben für die ganze Welt und besonders auch für uns. Herzlich willkommen, Ernesto Cardenal. Der Anlass dieser Lesereise, Konzertlesereise von Ernesto Cardenal ist der unsägliche Bau oder die Pläne dafür eines interozeanischen Kanals durch Nicaragua. Ernesto Cardenal mit seinen 90 Jahren hat es auf sich genommen, obwohl er erst vor 3 Monaten hier gewesen ist, nochmal zu kommen, um Ihnen was darüber zu erzählen. Das ist sozusagen der große Zusammenhang dieser ganzen Tour. Ich möchte einigen der Mitwirkenden an diesen Abend danken. Erst einmal dem Moritzhof natürlich, vielen herzlichen Dank, dem Kulturbüro der Stadt, VHS, DGB, Hoffnungsgemeinde, ENSA, AXA, Stadtbibliothek und nicht zuletzt Herrn Hans-Joachim Göring. Wir wünschen Ihnen einen schönen Abend. Atrás de medianoche, regalando en las ventanas poco a poco el corazón y una aurora que no olvidará esa esquina. Fue la muerte quien le abrió su gris balcón, bautizado Matías de la Alborada, por los gallos tempraneros de algún viejo callejón. Comenzaste tu recuerdo en la jarana y hoy el cielo canta con tu diapasón. Ya no habrá más serenatas de luto, están las macetas y la luna en algún charco de un solar. Llora tu pena, que lo pregonen palomas, canillitas y lucero, que murió con la garúa Matías el jaranero. Emponchado de rocío y de vereda, boca abajo de la vida te encontró el amanecer. Te morías y pedías una mano y tan solo un cruel silencio y fuiste ayer. Por la chicha golondrinas y amancaes, por Antaragua arcoiris volverás hecho canción. Aún te lloran esos gallos tempraneros, yo te doy humildemente mi canción. Ya no habrá más serenatas de luto, están las macetas y la luna en algún charco de un solar. Llora tu pena, que lo pregonen palomas, canillitas y luceros, que murió con la garúa Matías el jaranero, que murió con la garúa Matías el jaranero.
Buenas noches. Estoy muy contento de estar con ustedes aquí. Buenas noches. Schönen guten Abend euch allen. Ich bin freue mich sehr, dass ich heute Abend hier sein kann. Y estoy aquí también porque el mundo necesita saber lo que está pasando en Nicaragua. Ich bin vor allem deshalb hier, weil die ganze Welt erfahren muss, was im Moment in Nicaragua geschieht. Hace pocos meses había tenido una gira aquí también en Alemania y he regresado ahora por lo que está pasando en estos momentos. Ich war schon, das letzte Mal war ich vor ein paar Monaten hier in Deutschland, ist noch nicht so lange her, aber ich bin jetzt so schnell wieder zurückgekommen, weil wegen dessen, was in Nicaragua im Moment passiert. Una situación alarmante que tenemos. Eine sehr alarmierende Situation, die wir durchleben. El presidente de Nicaragua, Daniel Ortega, que tiene el control absoluto de todos los poderes, hizo que el Congreso Nacional, sin discusión ni oposición y sin ninguna consulta con el pueblo, aprobara una ley que obliga a Nicaragua por más de 100 años. Der Präsident Nicaraguas, Daniel Ortega, der die absolute Kontrolle über alle Gewalten hat, hat dafür gesorgt, dass die Nationalversammlung ohne Diskussion und Widerstand, Widerrede und ohne Befragung auch der Bevölkerung ein Gesetz verabschiedet hat, das Nicaragua für über 100 Jahre verpflichtet. Y con la misma rapidez, al día siguiente se firmó un contrato también por más de 100 años a un chino de quien nadie sabía, había sabido nada para la construcción de un canal interoceánico en Nicaragua. Und mit der gleichen Geschwindigkeit wurde schon am folgenden Tag ein Vertrag unterzeichnet, der auch für über 100 Jahre gilt, mit einem chinesischen Unternehmen, von dem noch nie jemand etwas gehört hatte, für den Bau eines interozeanischen Kanals durch Nicaragua. Este canal que unirá los dos océanos y atravesará el lago de agua dulce de Nicaragua, uno de los más grandes del mundo, implicará inevitablemente la destrucción de este lago. Dieser Kanal, der die beiden Ozeane verbinden wird oder soll, und den großen See von Nicaragua, einen der größten Süßwasserseen der Welt, durchqueren würde, würde auch unweigerlich zur Zerstörung dieses Sees führen. Yo he venido de Nicaragua para denunciar este crimen que se cometería contra nuestro pueblo. Ich bin aus Nicaragua gekommen auf diese Reise, um dieses Verbrechen anzuklagen, das gegen unser Volk und auch gegen die ganze Menschheit begangen werden würde. Yo he sido un poeta del lago. Ich bin ein Dichter dieses Sees gewesen. He escrito mucha poesía sobre el lago. Ich habe sehr viel Poesie über diesen See geschrieben. Fundé una pequeña comunidad en el lago en la que viví muchos años, en el archipiélago de Solentiname. Auf dem Archipel von Solentiname im großen See habe ich eine kleine Gemeinschaft gegründet, wo ich viele Jahre gelebt habe. Y vengo a hacer un homenaje al lago que está siendo amenazado. Und ich komme jetzt hierher, um diesen See zu besingen, der so bedroht ist. Leeré una parte de mis poemas sobre el lago. Und ich werde heute Abend einige Gedichte von den Gedichten lesen, die ich über den See geschrieben habe. Primero, el tema de este poema es la visión de un viajero norteamericano del siglo XIX, describiendo el lago de Nicaragua. Das Thema dieses ersten Textes, den wir heute Abend lesen, ist die Vision eines nordamerikanischen Reisenden aus dem 19. Jahrhundert, wie der den See damals gesehen hat. Der blaue See, ein weißer Reiher und ein weißes Segel in der Ferne. Grüne Inselchen mit schwarzen Felsen und mit Ikakos, Bananenhainen, Palmen und Papayas und Strohhütten in den Bananenhainen. Die gelben Glocken der Gloria de Nicaragua hingen in den Bäumen und über die Felsen gleitend schaukelten sie auf dem Wasser. Und im Spiegel des Wassers auf dem Kopf stehend die grünen Inselchen mit den schwarzen Steinen und den Ikakos, mit Bananenhainen, Palmen und Papayas.
ein schwarzes Boot verteut am Ufer, im Wasser eine Frau mit nackten Brüsten in einem purpurroten Rock, Wäsche waschend auf einem weißen Stein. Das Wasser reichte ihr bis an die Knie. Ihr langes, glattes Haar fiel lose bis aufs Wasser. Und der purpurrote Rock, die nackten Brüste, das schwarze Haar, das schwarze Boot spiegelten sich im Wasser. Und in der Ferne bog die Silhouette eines Bootes mit zwei Leuten um eine Insel. El agua azul, la garza blanca y una vela blanca lejana. Isleta verde con rocas negras y con icacos, platanales, palmeras y papaya y ranchos de paja entre los platanales, donde las campánulas amarillas de las glorias de Nicaragua, colgadas de los árboles y rebalando por las rocas, se columpiaban sobre el agua. Y en el espejo del agua, invertida las isletas verdes con las rocas negras y los icacos, platanales, palmeras y papayas, un bote negro atado a la orilla del agua. En el agua una mujer con los pechos desnudos y una falda de púrpura, lavando ropa en una roca blanca con el agua hasta la rodilla. Y el largo pelo lacio le caía suelto hasta el agua. Y la falda de púrpura, los pechos desnudos, el pelo negro, el bote negro reflejado en el agua. Y lejos la silueta de un bote con dos personas doblando una isla. Okay. Uh-huh. Ahora sigo yo. Sigo. Pero, no, yo sigo ahora, uh-huh. Pero vale, sigo. Sí, seguí. No, pero va a dar la introducción, ¿no? Que uh-huh. Esa es la visión de hoy. Bueno, ahora esta es la visión mía de la actualidad de estos paisajes del lago. Jetzt im nächsten Text. Die Ernesto Cardenals Vision über diese gleiche Landschaft zur heutigen Zeit. Über dem tiefen Blau Segel und Reiher. Blue Jeans Farben der See, wie William sagte. Diese Schönheit wurde uns gegeben zum Lieben. Ein Boot auf dem See in der Nähe von San Ubaldo. Knäkenten auf der Seite nach Colón. See im Mondlicht. Der Mond über dem See und das Wasser Mondfarben. So viel Schönheit für die Gleichheit gemacht. Wir Freunde waren unterwegs zum Fischen. Der Landesteg von Moyogalpa war völlig verfault und man sprang im Mondlicht über die schwarzen Löcher. Das Schiff kam im Morgengrauen in San Miguelito an und am Landesteg verkauften sie schwarzen Kaffee und gebratenen Fisch auf einer Tortilla. Und dann wurde es Tag, die Grüntöne spiegelten sich im ruhigen Wasser. Ein Junge mit einer Schnur, voll rot-goldener Mojarra-Fische. Und das Wasser am Ufer hat die Farbe der Guapote-Fische. Und dort wächst die gelbe Johannisbrotblüte, dort fliegt der Blaupapagei, schwimmt die Nadelente vorbei, spitzer Schnabel und Schlangenhals. Und ein schnelles Boot mit Außenbordmotor und der kleine Reiher fliegt auf wie ein Pfeil. Der Duft der Blüten des Zedernbaums. Das Geräusch der Sägemühle am Fluss. Weiße Reihe am Ufer und ihr weißes Spiegelbild unter ihnen. Der Neumond wie ein schwereloser Reiher. Sobre el intenso azul, ve las gigantas. El lago de color de brullín, que dijo William. Esta belleza nos fue dada para el amor. Una lancha en medio del lago a la altura de San Ubaldo. Unas arcetas por el lado de Colón, lago con luna, la luna sobre el lago y el agua color de luna, tanta belleza para la igualdad, calmo el lago de noche y lejos un motor de lancha, íbamos la pandilla a pescar laguneros y guapotes, el muelle de Moyogalpa estaba podrido y uno saltaba los huecos negros a la luz de la luna. La lancha llegaba de madrugada a San Miguelito. En el muelle vendían café negro y pescado frito con una tortilla. Y aparecían los verdes reflejados en el agua mansa. Un muchacho con una sarta de mojarras rojas y doradas.
y el agua es de color de guapote en la orilla, y ahí florece la flor amarilla del zorocontil, ahí vuela la lapa azul, pasa el pato aguja, cuello de culebra y pico agudo, pasa un bote rápido con su motor fuera de borda y sale disparada la garceta. El olor de las flores de cedro, el rumor del aserradero junto al río, garras blancas en la orilla y su reflejo blanco bajo ella, la luna nueva como una leve garza. Sigo, ¿no? Ahora sigo yo, ahora sigo yo. Yo sigo. Die Flosse eines jungen Hais teilt die Welle wie eine Machete. Zwei Zwitscherlaute dort auf jener Insel und es antwortet ein anderes ganz genauso auf der nächsten. Moyogalpa in einer Mondnacht, nur eine Welle im See an seinem Ufer, die im Sand stirbt und im Mondlicht leuchtet und neugeboren wird und wieder stirbt, im Mondlicht leuchtet. Der Schatten einer Schaluppe in milchiger Nacht und dort hinter jener Landzunge ein kleines Licht im Wasser, ein Boot, ein Stern oder eine Hütte. Kein Boot. Es ist ein Stern oder die Hütte armer Leute. Stern oder Hütte. Und der sanfte Klang der Welle im Mondenschein und der des Motors des Stromgenerators. Mhm. La aleta del tiburón, muchacho, partiendo la ola como machete. Dos trinos en este islote. Y contesta otro trino igual en otro islote. Moyogalpa y noche de luna, solo una ola en el lago, en la orilla, que muere en la arena y brilla bajo la luna. La sombra de un anchón en la noche lechosa, y allá en aquella punta, una lucecita en el agua, una lancha, estrella o rancho, no es lancha, es estrella o un rancho pobre, estrella o rancho. Y el tenue rumor de la ola con luna y el del motor de la planta eléctrica. ¿Ya? Uh-huh. No, yo leo el próximo. Medianoche en una lancha en medio lago entre San Miguelito y Granada. Todavía no se ven las luces de Granada y ya no se ven las lucecitas de San Miguelito. Solo las estrellas. El mástil apuntando a las siete cabritas y la luna saliendo sobre Chontales. Pasa otra lancha, una luz roja, y se hunde en la noche. Nosotros para ellos, otra luz roja que se hunde en la noche. Y yo acostado sobre cubierta mirando las estrellas entre racimos de bananos y quesos chontaleños, pienso, tal vez una de esas es. Ella es otra tierra como esta y alguien me mira desde allí mirando las estrellas desde otra lancha en otra noche en mitad de otro lago. Mitternacht in einem Kahn mitten auf dem See zwischen San Miguelito und Granada. Noch sieht man nicht die Lichter von Granada und sieht nicht mehr die Lichtlein von San Miguelito. Nur die Sterne. Der Mast zeigt auf den großen Bären und der Mond, der über Chontales aufgeht. Ein anderer Kahn kommt uns entgegen, ein rotes Lichtchen, und verschwindet in der Nacht. Wir für sie auch nur ein Lichtchen, das die Nacht verschluckt. Und ich liege an Deck und schaue in die Sterne zwischen Bananenbüscheln und Käse aus Chontales und denke, vielleicht ist einer dieser Sterne eine Erde ganz wie diese. Und jemand sieht mich von dort an, beim Sternenschauen, von einem anderen Kahn in anderer Nacht, mitten auf einem anderen See. Das nächste Lied ist an den Paraná-Fluss gewidmet.
Es ist ein Gemälde von dieser Region, von dieser Mesopotamien, die zwischen Rio Paraná und Uruguay in Argentinien ist. Es handelt um Fischer eigentlich, oder? Sí. Ja. Und beschreibt das Leben von den Fischern in diesem Fluss. Trasnochados Espineles. Yo que estuve en paso de la patria, donde el cielo está en la copa de los árboles en flores. Pude ver de cerca la esperanza dibujándose en el rostro de los pobres pescadores. Llevan a flor de agua su cantar, no ambicionan más que su existir. Siglos recorriendo sin laureles, trasnochados espineles encarnados con patín. Cuidado el aparejo pescador, tal vez esté enganchado un surubí. Qué ganas de gritar que yo también nací en la ribera sur del Paraná. Cuidado el aparejo pescador, tal vez esté enganchado un surubí. Qué ganas de gritar que yo también nací en la ribera sur del Paraná. Salta juguetón algún dorado, espejismo de oro y plata por la magia del verano. Trotes de misterios en el río, cuando se oye como lejos, cabalgando un alarido. Suena un acordeón en chamamé, paso de la patria guaraní. Mi cantar en suma es elocuente, si usted nunca fue a Corrientes, no conoce mi país. Cuidado el aparejo pescador, tal vez esté enganchado un surubí. Qué ganas de gritar que yo también nací en la ribera sur del Paraná. Cuidado el aparejo pescador, tal vez esté enganchado un surubí. Qué ganas de gritar que yo también nací en la ribera sur del Paraná. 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 Espera que tengo que afinar. Cuéntales algo. Das nächste Lied habe ich von einem Freund und Mitkämpfer Ernesto Cardenals gelernt, von William Agudelo. Der war mit Ernesto Cardenal gleich am Anfang, von Anfang an auf Solentiname und hat diese Christengemeinde, Gemeinschaft mit gegründet. Es ist ein Schlaflied, ihr sollt aber nicht einschlafen. Und es heißt Negrito Cuñu Cuñu, kleines schwarzes Kind. Es ist ein Lied, da erzählt der Sänger, dass die Mutter, das Kind ist traurig, seine weiße Seele trauert, denn seine Mutter muss statt ihn in Schlaf zu wiegen, das Kind der Großgrundbesitzersfrau in Schlaf wiegen.
Das waren so typische Liederinhalte damals. Und so heißt es auch in der letzten Strophe. Pero muy pronto, negrito, tu mundo será distinto. Cuando no hayan pobres ni ricos, entonces sí será mejor. Deine Welt wird bald in Ordnung kommen. Wenn es weder Reiche noch Arme gibt, dann wird es schöner. Su alma blanca, cuñu, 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 porque su querida mamá arrulla al hijo del patrón. Ay, cuñu, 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 ay, cuñu, cuñu. La concesión que se firmó con este chino que nos es desconocido enumera solamente los derechos que se le otorgan, no menciona ninguna obligación. Die Konzession, die
dem chinesischen Unternehmen gegeben worden ist, das wir überhaupt nicht kennen, nennt nur Rechte, die es bekommt, aber keinerlei Pflichten. Se dice que toda información sobre la construcción del canal será confidencial. Dort por lo que si hay algo que sea perjudicial para Nicaragua, no lo podríamos saber y por lo tanto no lo podríamos evitar. Im Vertrag steht auch, dass jegliche Information über den Kanalbau vertraulich gehandhabt werden soll, weshalb, wenn da etwas passiert oder steht, was für Nicaragua nachteilig ist, können wir das nicht erfahren und können insofern auch nichts dagegen tun. La concesión se había hecho sin ningún estudio previo. El mismo presidente Ortega había dicho que hacer los estudios era muy caro. Die Konzession wurde vergeben, ohne dass irgendwelche Studien vorher gemacht worden wären. Präsident Ortega selbst hat gesagt, dass solche Studien einfach viel zu teuer wären. La concesión a este chino se había hecho sin que hubiera habido ninguna otra licitación. Die Konzession wurde dem Unternehmen vergeben, ohne dass das Projekt ausgeschrieben worden wäre. De antemano se concedían al concesionario todos los permisos, licencias y autorizaciones que fuera a necesitar para todas las obras que quisiera emprender en cualquier parte del país que quisiera. Und von vornherein wurden dem Konzessionsnehmer, also diesem Unternehmen, alle Autorisierungen, Lizenzen, Genehmigungen erteilt, die es braucht, um jedwede Arbeiten im Land ausführen zu können, egal wo es das zu tun beliebt. Nicaragua no recibiría ni un solo centavo en concepto de impuestos o gravámenes por ninguna de estas obras. Nicaragua soll keinen einzigen Centavo an Steuern oder Gebühren für irgendeine dieser Arbeiten erhalten. El país ha sido vendido. Das Land ist sozusagen verkauft worden. Mi primer recuerdo es a los tres años estando en la orilla del lago de Nicaragua viendo la llegada del vapor Victoria. Die erste Erinnerung meines Lebens stammt aus meinem dritten Lebensjahr, wie ich am Seeufer des großen Sees von Nicaragua stehe bei Granada und sehe, wie der Dampfer Victoria anlegt. Después mi vida escolar fue interno en un colegio frente al lago. Pudiendo contemplar su belleza a todas horas. Später als Schüler, dann war ich im Internat, in einem Internat direkt am Seeufer und konnte permanent sozusagen die Schönheit dieses Sees genießen. Yo siempre tuve una obsesión por nuestros lagos. Ich habe in Bezug auf unsere Seen immer so etwas wie eine Obsession gehabt. Ich bin besessen von ihnen gewesen. Para mí, mi trópico era un paraíso. Für mich waren meine Tropen ein Paradies. Al hacerme monje trapense tuve que renunciar a todo y entre las cosas que más me costaron fue renunciar a nuestros lagos. Als ich ins Trappistenkloster eintrat, um dort Mönch zu werden, musste ich allem entsagen, auf alles verzichten und zu den Dingen, wo es mich am meisten gekostet hat, waren auch unsere Seen. Auf sie zu verzichten, das war für mich sehr schwer. Aquí lo digo en este poema. So sage ich es im folgenden Gedicht. Die Seen, die du mir gabst. Nie habe ich es zuvor gestanden, mein Besessensein von den Seen. Fixe Idee. Wie schwer ist es mir gefallen, auf meine Tropen zu verzichten und mehr noch auf meine Seen. Werde ich es denn jetzt gestehen? Der See wie eine fixe Idee. Nicht verstehen können, wie man ohne nahen See leben kann oder ohne ein Meer oder einen großen Fluss zumindest. Die Süße dieses Blaus, womit will ich sie vergleichen? Mit dem Himmel, Widerschein des Himmelreichs. Im Trappistenkloster bei den Yankees gab es keine Seen, nur künstliche Staubecken, die sie Lakes nannten. Und einen Zwergbananenbusch, unfähig in seinem Exil Frucht zu geben. Genau wie ich, so dachte ich.
Und jetzt schwenkt die Kamera nach Solentiname und richtet sich auf einen Regenbogen über einer Insel, der sich unten im unbewegten Wasser spiegelt. Oder, neue Einstellung, der dunkle See, die Blitze. Und einen Augenblick lang der See wie aus Gold. Dann wieder dunkel. Und wieder wie aus Gold. Mein See erwacht am Morgen wie ein Traum. Allein die Welle am Ufer wie ein Kuss. Sie klingt auf dem Sande wie ein Kuss. Allein diese Welle, allein. Ein Vögelchen auf einem Zweig singt und scheißt. Los lagos que vos me diste, no había revelado antes mi obsesión por estos lagos. Fijación, lo que a mí me costó renunciar a mi trópico y más aún a mi lago, lo revelaré ahora, lago como fijación, no entendiendo cómo puedes vivir sin un lago cerca, o un mar o un río grande siquiera. La dulzura de ese azul, ¿a qué compararé? Al cielo, reflejo del reino de los cielos. En la trapa yanqui no había lagos, solo estanques artificiales llamados lakes, y un banano enano, requenito, incapaz de dar banano en su exilio, igual que yo, pensaba yo. Y el film pasa ahora a Solentiname, enfocando un arco iris encima de una isla y duplicado abajo en la inmóvil agua, o nueva toma, el lago oscuro y los relámpagos, por un momento el lago de oro, otra vez oscuro y otra vez el oro. Mi lago amanece como un sueño, solo la ola de la orilla como un beso. Suena en la arena como un beso, solo esa ola sola. Un pajarito en una rama canta y caga. Sehen wie fixe Ideen. Die plötzliche Freude auf mexikanischer Ebene, auf staubtrockener mexikanischer Ebene. Nur am Horizont, dort weit entfernt von lilafarbenen Bergen gesäumt, sie selbst ganz unter einem Tuch silbernen Nebels, so eben, dass sie wie ein See aussah. Unbewusste Freude. Ich dachte, ich wäre in Nicaragua. Los lagos como fijación. Aquel súbito gozo en la planicie mexicana. Reseca planicie mexicana bordeada al final, allá muy lejos, por montañas liláceas. Y toda ella bajo una lámina de neblina plateada tan plana que parecía lago. Inconsciente gozo, creí que estaba en Nicaragua. Wasser, Himmel, Inseln und ein Boot an einer Insel, das ist die Landschaft. Doch das Wasser ist ein Spiegel, der Boot und Insel und Himmel spiegelt und aus allem zwei macht. Plötzlich eine Ente und auch die Ente zu zweit. Und ich denke, ist diese Landschaft ihrerseits vielleicht nicht auch ein großer Spiegel, in dem Gott sich spiegelt? Nicaraguasee, mein Sakrament. Agua, cielo, islote y un bote junto a un islote. Este es el paisaje. Pero el agua es espejo que refleja bote, islotes y cielo y todo lo hace dos. Un pato de pronto y el pato también en dos. Y pienso si a su vez este paisaje no es también todo él como otro espejo que refleja a Dios, lago de Nicaragua, mi sacramento. ¿Ahora? Sí. Ah, bueno. Después me tocó estar en el exilio, cuando el ejército de Somoza había destruido nuestra comunidad de Solentiname. Als die Armee von Diktator Somoza unsere kleine Gemeinschaft im großen See von Solentiname zerstörte, musste ich ins Exil gehen. Tuve la dolorosa experiencia de volar sobre Nicaragua de norte a sur y de sur a norte,
de poder hacer escala en ella. Und da machte ich die schmerzhafte Erfahrung, über mein Heimatland, über Nicaragua hinwegzufliegen, von Nord nach Süd, von Süd nach Nord, ohne dort landen zu können. Está este poema que titulé Vuelo sobre la patria sin escala. Und deshalb heißt dieses folgende Gedicht auch Flug über das Vaterland ohne Zwischenstopp. Und jener Flug über mein Land ohne Zwischenlandung, zuerst der See, ganz ruhig, und in ihm mein Platz, das, was meine Heimat war, Solentiname. Alle Inseln beisammen sahen sie aus wie eine einzige, doch konnte ich eine von der anderen unterscheiden, ihren Namen sagen. Die Landzunge, an der unsere Gemeinschaft stand, alles zerstört. Die Bibliothek niedergebrannt. Jene Hängematte unter dem Palmdach mit Blick auf den See. Elvis und seine Gitarre. Wo mag die Garde ihn und die anderen verscharrt haben? Näher heran die Insel La Sanata, allein im See, wo wir Guapote-Fische fangen gingen. Fast unter dem Flugzeug, doch unerreichbar. Ich sehe jetzt dieses Flugzeug von meiner Hängematte aus. Die Stewardess bietet Getränke an. Ich nehme Whisky on the rocks und trinke ihn, den Blick durchs Fenster, das mich trennt. Niemand im Flugzeug ahnt diese Tragödie. Der Exilierte, der sein Heimatland von oben sieht, dort hinter dem Fenster. Doch liegt zwischen mir und meinem Land ein Abgrund. Niemand hat etwas bemerkt. Und die Stewardessen beginnen, das Plastikessen auszuteilen, als sei nichts geschehen. Mi fijación de este lago y aquel vuelo sobre la patria sin escala, primero fue el lago calmo, y en él mi lugar, lo que fue mi hogar, Solentiname, todas las islas agrupadas parecían una sola, pero yo podía distinguir una a una desde lejos, decir su nombre, la punta dorada donde estuvo la comunidad, todo arrasado, la biblioteca quemada, aquella hamaca bajo un techo de palma con el lago enfrente, Elvis y su guitarra, a ellos donde los enterró la guardia, más acá la sanata solitaria en medio lago, donde íbamos a pescar guapotes, casi debajo del avión, pero inalcanzable. Yo ahora vería este avión desde la hamaca de pita, la azafata ofrece bebida, pido whisky en las rocas. Lo bebo pegada la mirada al vidrio que me separa. Nadie en el avión sospecha esta tragedia. El exiliado mirando la patria. Allí traje el vidrio, pero entre yo y mi tierra hay un abismo. Nadie más ha visto nada y las azafatas comienzan a servir la comida de plástico como si nada. In vielen Ländern Lateinamerikas gibt es eine Musikgattung, heißt Samba. Und es klingt in jedes Land ein bisschen anders. Sogar im selben Land, im Norden oder im Süden, klingen ein bisschen rhythmischer, ein bisschen weniger rhythmisch. Wir werden eine Samba aus Nordargentinien singen. Es ist an eine sehr hübsche Frau, sehr schöne Frau, eine Indianerin, gewidmet. Eulogia Tapia. Sie lebt in einer Region heißt La Boma, das ist in Salta am Norden, fast an der Grenze mit Bolivien. Gut, La Pomeña. Okay? Eulogia Tapia en la poma, al aire está su ternura. Si pasa sobre la arena, irá pisando la luna. Si
pasa sobre la arena, irá pisando la luna. El trigo que va cortando madura por su cintura, mirando flores de alfalfa. Sus ojos negros se azulan, mirando flores de alfalfa. Sus ojos negros se azulan. El sauce de tu casa te está llorando porque te roba neulogia, carnavaleando, porque te roba neulogia, carnavaleando. La cara se le enharina, la sombra se le enarena, cantando y desencantando, se le entreverán las penas, cantando y desencantando, se le entreverán las penas. En un caballo blanco, la caja en sus manos tiembla, y cuando se den la tarde es una dalia morena, y cuando se den la tarde es una dalia morena. El sauce de tu casa te está llorando porque te roba neulogia, carnavaleando, porque te roba neulogia, carnavaleando. So, bevor wir eine Pause machen, dann singen wir noch ein Samba. Aber das kommt aus Brasilien, hat sehr starke Afro-Einflüsse, eine andere Sprache, heißt Sirenengesänge, ja, richtig, so, gut. Und ist eine Anspielung an das Odyssee. Canto de Sirene, Samba. O homem que diz tô não dá, porque quem dá mesmo não diz. O homem que diz pô não vai, porque quando já pô não quis. O homem que diz só não é, porque quem é mesmo eu não sou. O homem que diz tô não dá, porque ninguém dá quando quer. Coitado de homem que cai, o canto de usanha traidor. Vai, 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 não vou. Vai, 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 não vou. Vai, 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 não vou. Vai, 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 não vou. Eu não sou ninguém de rir, em conversa de esquecer a tristeza de um amor que passou. Eu só vou se for pra ver uma estrela aparecer na manhã de um novo amor, amigo, senhor Sarafá.
Django mi mandò e disse: se io canto Giosania non vai che mui tu vai s'arrepente. Pregunti pro se orisha o amoso è possido, e pregunti pro se orisha o amor so è possido. E vai, e vai, e vai, e vai, non vou. Vai, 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 non vou. Vai, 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 non vou. Vai, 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 non vou. Eu não sou ninguém de ir em conversa de esquecer a tristeza de amor que passou. Não, eu só vou se for pra ver uma estrela aparecer na manhã de novo amor. Siga, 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 que siga. De repente está pio, pio lá. Ai, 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 ai. De bim, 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 um dic. Ai, de um tiro, piro, pá. Ai, bim, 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 bim. Ai, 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 ai. Dari dun dege ge shikiri ge dege zeki birim ba ba i ba i ba i ba ama vai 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 sofre vai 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 chorar vai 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 dize vai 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 amar vai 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 sofre vai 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 chorar e vai. Danke schön. Danke schön. Ja, noch ein paar technische Hinweise, bevor wir euch in eine Pause entlassen. Es gibt eine ganze Menge Bücher von Ernesto Cardenal hier vorne. Er wird für Sie, für euch da oben signieren. Wir müssen ein bisschen den Tisch nach hinten bewegen. Ja, ja, das wollte ich gerade sagen. Es gibt auch spanische Bücher hier und es gibt auch eine ganze Menge CDs von Grupo Sal in der großen Besetzung im Sextett. Unter anderem, das ist ein historisches Dokument, eine CD mit Gedichten von Ernesto Cardenal aus sämtlichen Schaffensperioden. Er liest die Gedichte an, man hört seine Stimme und wird immer wieder eingeblendet. Die deutsche Fassung der Gedichte wird vorgetragen von seinem österreichischen Freund, der vor kurzem verstorben ist, von Dietmar Schönherr. Dazwischen gibt es immer wieder Musik von uns und auch musikalisierte Gedichte. Canto a la vida, Gesang dem Leben, heißt diese CD und eine ganze Menge mehr. Ernesto Cardenal hat uns gebeten, euch zu bitten, mit uns zusammen zwei Projekte in Nicaragua zu unterstützen, die ihm sehr am Herzen liegen. Beide Projekte liegen an Orten, die von diesem Kanal bedroht sind. Bei beiden Projekten geht es um die Ausbildung von Kindern und Jugendlichen. Das eine ist es, liegt auf Solentiname, da wo diese Urchristengemeinschaft gegründet worden ist. Das andere in Granada, eine wunderschöne koloniale Stadt am See. Da gibt es ein Kulturzentrum, vielleicht so ähnlich wie dieser Moritzhof. Dort wird auf sämtlichen Gebieten der Kunst und Kultur gearbeitet, mit Jugendlichen, mit Kindern. Wir unterstützen da ganz konkret die Arbeit einer kleinen Musikschule. Es gibt da Material, ein bisschen, wenn jemand sich näher dafür interessiert. Wir werden zwei Körbchen nach der Pause herumgehen lassen, hoffen, dass sie sehr schnell überquellen. Und es gibt einen Unterstützungsverein hier in Deutschland für diese Projekte Pan y Arte, Brot und Kunst. Und wir verlosen auf diesen
Reisen, Konzertlesereisen, eine Projektreise nach Nicaragua. Ihr habt wahrscheinlich alle dieses Kärtchen bekommen, das auf den Sitzen war. Wenn ihr an dieser Verlosung teilnehmen wollt, könnt ihr das ausfüllen und bei uns hier am Stand abgeben. Wir wünschen Ihnen eine angenehme und nicht allzu lange Pause. So, wir fangen diesen zweiten Teil an mit einem Lied aus Kuba, ein Song. Das ist ein Ruf an die Bevölkerung. Und um praktisch die Leute einzuladen, einen sehr schönen Tag in der Berge zusammenzubringen. Camine ben Palaloma. Loli lo le lo le lo la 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 lo le lo le lo le la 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 la. Qué linda está la mañana en esta verde pradera. Qué linda está la mañana en esta verde pradera. Ve mi prenda que te espero en esta extensa sabana. Camina y ven pa la loma, camina y ven. Camina y ven pa la loma, camina y ven. Cuando el sol tras de la loma al mundo su rayo lanza. Cuando el sol tras de la loma al mundo su rayo lanza. No manda luz y esperanza el nuevo día que asoma. Camina y ven pa la loma, camina y ven. Camina y ven pa la loma, camina y ven. No te embriagan los olores que el verde campo despide. No te embriagan los olores que el verde campo despide. Y siente que te revive el aroma de las flores. Camina y ven pa la loma, camina y ven. Camina y ven pa la loma, camina y ven. Dime, amada, ¿no es verdad que en esta bendita tierra? Dime, amada, ¿no es verdad que en esta bendita tierra todo es bello y en la sierra se respira libertad? Camina y ven pa la loma, camina y ven. ¿Cómo? Camina y ven pa la loma, camina y ven. Lelo, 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 laira. Lelo, lelo. Camina y ven, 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 ven. Camina y ven, pero que ven a gozar. Camina y ven, ven a vacilar. Camina y ven, porque la rumba que estamos. Camina y ven, Roberto toca el tambor. Camina y ven, Ernesto lee su verso. Camina y ven, para gozar con sabor. Camina y ven, camina, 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 camina y ven, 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 ven. Camina y ven, pa la loma tú ve. Camina y ven, y yo te traigo un trombón. Camina y ven, rompe tambor, como dice. Potopom, popom, pom, popom, popopom, pom, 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 popopom, popom, pom, podim, pododom, pom, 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 pododom, popim, pom, podim, pododom, popim, pom, podopom, popim, pom, podim, podopom, popim, pom, bim, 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 bom, bim, bom, dom, bom, bim. Bom bodo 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 bodo
bam bada bang bada bang bada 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 la loma tú ven, pa' la loma yo vengo a cantar, pa' la loma yo vengo a vacilar, pa' la loma yo vengo cantando, pa' la loma yo vengo vacilando, pa' la loma como suena el timbal, pa' la loma pum cata pum cata pum bom bom, ahí suena así mi corazón, pa' la loma, pa' la loma yo vengo, mira tú ves, para ponerte a gozar, pa' la loma, pa' la loma, pa' la loma. Ya se va, camina y ven pa' la loma, camina y ven, camina y ven pa' la loma, camina y ven, qué rico va, camina y ven pa' la loma, camina y ven, cosa buena, camina y ven pa' la loma, camina y ven. Dankeschön. En la concesión a este chino se dice que todas estas obras estarán fuera de toda normativa nacional, libre de toda responsabilidad administrativa, civil o penal, aun cuando incumpla con sus obligaciones, y que no está sujeto a nuestra Constitución. Die Konzession für das chinesische Unternehmen besagt, dass alle ausgeführten Arbeiten außerhalb der nationalen Gesetzgebung stattfinden werden, dass das Unternehmen frei ist von jeglicher administrativer Verantwortung, ob sie nun zivilrechtlich oder strafrechtlich sei, auch wenn sie ihren Verpflichtungen nicht nachkommt, und dass sie nicht unserer Verfassung unterliegt. Todas las aguas superficiales y subterráneas han sido entregadas a este chino. Alle Oberflächengewässer und alles unterirdische Wasser sind an dieses chinesische Unternehmen ausgeliefert worden. Él podrá hacer todas las apropiaciones necesarias para la construcción del canal y podrá fijar los precios de las tierras como quiera. Das Unternehmen kann alle Enteignungen vornehmen, die es für den Bau des Kanals notwendig hält, und die Preise für das Land, also die Entschädigungssummen, festlegen, wie es ihm beliebt. 36 ciudades y muchas más poblaciones menores dependen del lago, pero ahora ya no lo podrán usar. 36 Städte und viele kleinere Gemeinden, Ortschaften hängen vom See ab, aber werden ihn in Zukunft nicht mehr nutzen können. El lago ya no servirá para la pesca. Der See wird nicht mehr zum Fischfang dienen. Ni para el riego. Nicht für die Bewässerung. Ni para el turismo. Nicht für Tourismus. Ni siquiera se podrá beber el agua del lago. Und man wird nicht einmal mehr das Wasser dieses Sees trinken können. El lago ya solo servirá para la navegación de los grandes barcos. Der See wird nur noch für die Schifffahrt der großen Schiffe nutzbar sein. Oh, right, oder? Sieh gut. Jo, aha. In Köln bitte ich um ein Glas Wasser. In einem Restaurant, von dem aus man den Rhein sieht, grünfarben irgendwie. Hermann sagt mir, das Wasser ist schlecht in Deutschland, nicht so wie in Solentiname. Es ist Toilettenwasser. Ich trinke. Es ist wahr. Ohne Farbe, ohne Geschmack, ohne Geruch. Toilettenwasser, sterilisiert. Wohl 10-mal hat man es geklärt. Durch menschliche Körper ist es geflossen, hat ihn mit Urin und Kot verlassen, von Tieren getrunken und von ihnen ausgepisst und ausgeschissen, geklärt und sterilisiert, noch einmal hindurch durch den Menschen, noch einmal durch Klo und Abtritt. Wasser aus Hospitälern und Bordellen. Es fließt noch einmal durch die Kloaken in die größte Kloake der Welt, den Rhein, mit Arsen, Quecksilber, Schwefelsäure und wieder gereinigt, in dieses Glas gefüllt. Ich denke an ein Glas Wasser in Solentiname, wo es vom Himmel fällt. Pido un vaso de agua en Colonia, en el restaurante desde donde se mira el Rhin verde, no sé qué. Me dice Germán, el agua de Alemania es mala.
no es como la de Sorrentiname, es agua de inodoro. La pruebo, es cierto, y colora, e insabora, e inodora, agua de inodoro esterilizada. Ha tenido por lo menos 10 reciclajes, ha pasado por el cuerpo humano, salida con los orines y heces fecales, bebida por animales y orinada y cagada por ellos, purificada y esterilizada, pasada otra vez por el cuerpo humano, pasada otra vez por inodoros y urinarios, agua de hospitales y burdeles, corriendo otra vez por la cloaca, a la mayor cloaca del mundo, que es el Rin, con arsénico, mercurio, ácido sulfúrico, purificada de nuevo, puesta en este vaso. Pienso en un vaso de agua de Sorrentiname caída del cielo. Pero esto fue escrito hace muchos años. Das Gedicht habe ich vor vielen Jahren geschrieben. Y ya no es así, el Rin ha sido purificado y limpiado. Das trifft jetzt heute nicht mehr so zu, weil man den Rhein ja ganz ordentlich geklärt und gesäubert, gereinigt hat. Por lo cual felicito a Alemania y es un ejemplo también para los demás países. Wofür ich Deutschland eigentlich beglückwünschen möchte, wozu ich Deutschland beglückwünschen möchte. Und das ist eigentlich auch ein Beispiel für andere Länder in diesem, auf diesem Gebiet. También para Nicaragua. Auch für Nicaragua. Yo estuve en un seminario estudiando para el sacerdocio y fui ordenado sacerdote. Nachdem ich im Kloster war, habe ich ja für das Priesteramt studiert und wurde dann auch zum Priester geweiht. Y entonces fundé en Nicaragua una pequeña comunidad en el lago de Nicaragua, en una isla del archipiélago de Sorrentiname. Und gründete dann eben meine kleine Gemeinschaft auf einer Insel im Archipel von Sorrentiname im großen See von Nicaragua. El lugar que ahora está ahora, que ahora está amenazado con el proyecto de construcción del Canal Interoceánico. Genau an dem Ort, der jetzt durch den Bau des Kanals bedroht ist. En esa pequeña comunidad, poco a poco, nos fuimos identificando cada vez más con la lucha guerrillera que había en las montañas. Auf unserer Insel, dort wo wir in unserer Gemeinschaft lebten, identifizierten wir uns damals mehr und mehr mit dem Kampf der Guerilla in den Bergen Nicaraguas gegen die Diktatur Somozas. Y eso hizo que fuera llamado para ser interrogado en un tribunal militar. Das führte schließlich dazu, dass man mich vor ein Kriegsgericht zitierte, um mich dort zu verhören. De regreso de esa interrogación en el tribunal militar, navegando en una vieja lancha a medianoche por el lago de Nicaragua, tuve estas reflexiones que inspiraron este poema. Und auf dem Rückweg von dem Verhör auf einem Boot auf dem großen See von Nicaragua um Mitternacht hatte ich folgende Gedanken, Meditationen, Reflexionen, die zu dem folgenden Gedicht führten. El cielo negrísimo con todas sus estrellas y yo mirándolas en medio lago desde una vieja lancha, la amarilla danesia acostado en la popa sobre unos sacos de arroz. Vengo de ser interrogado por la corte militar y pienso en los inmensos mundos sobre nosotros, una sola galaxia. Si la Tierra fuera como un grano de arroz, la galaxia sería como la órbita de Júpiter. Y pienso en el compañero modesto en la montaña, de origen campesino, no se sabe su nombre. Luchan por cumplir nuestro destino en la galaxia. Y en los campesinos colgados de las muñecas, arrastrados de los huevos, una niña de 8 años degollada, dicen los capuchinos, los prisioneros metidos en letrinas comunales, unos sobre otros, mujeres, niños, ancianos, y esos luminosos mundos, la sociedad de las estrellas, en torno a nosotros, el reino de los cielos irradiando años luz. Der Himmel schwarz mit all seinen Sternen, und ich, der ich sie sehe, mitten auf dem See in einem alten Boot, der Maria Danelia, im Bug auf ein paar Säcken Reis liegend. Ich komme vom Verhör vor dem Kriegsgericht und ich denke an die riesigen Welten über uns. Eine einzige Galaxie. Wenn die Welt ein Reiskorn wäre, dann wäre die Galaxie wie die Umlaufbahn des Jupiter.
Und ich denke an den Companiero Modesto in den Bergen. Von seiner Herkunft her ein Campesino. Seinen richtigen Namen kennt man nicht. Sie kämpfen dort für die Erfüllung unseres Schicksals in der Galaxie. Und an die Campesinos denke ich, die man an den Handgelenken aufhängt, an den Hoden fortschleift. Ein 8-jähriges Kind mit durchschnittener Kehle, davon berichten die Kapuziner. Die Gefangenen in Gemeinschaftslatrinen gestopft, Frauen, Kinder, alte Menschen übereinander. Und diese leuchtenden Welten, die Gesellschaft der Sterne um uns her, das Himmelreich, das Lichtjahre ausstrahlt. Ungefähr 1000 Welten sind es, die ich sehe, doch sieht der Astronom ungefähr 1 Billion. Die Schwerkraft ist nichts anderes als die Krümmung des Universums, das heißt seine Sehnsucht nach Vereinigung. Viele sind gefangen, andere im Untergrund. Die Campesinos wirft man aus Hubschraubern. Das Leben geben heißt, sich der Zukunft schenken. Um ein einziger Körper mit einem einzigen Verstehen zu sein, der alle gemeinsam das Gleiche will. Der Vorsitzende des Kriegsgerichts sagte, wissen Sie denn genau, dass Sie dort für die Armen kämpfen? Antworten Sie, ja oder nein? Um zu etwas Größerem zu werden, größer als einer allein. Alles ist Bewegung, Galaxie, Sonnensystem, Planet mit der Maria Danelia, dem alten Kahn der Lodios, alles durch Raum und Zeit segelnd. Ich sagte, ja, ich glaube, Sie kämpfen dort für die Armen. Ich wurde vor Gericht gerufen und ich habe deinen Willen erfüllt. Ich sehe zu den Sternen hinauf und ich sage mir, ich habe deine Weisungen erfüllt. In unserem kleinen Winkel die Revolution des Planeten, eine Menschheit ohne Klassen, das, weshalb der Planet um die Sonne kreist, die Vereinigung des Universums. Alles ist Bewegung. Dein Wille geschehe, wie auf dem Planeten, also auch in den Galaxien. Fui llamado a la corte y cumplí tu voluntad. Miro las estrellas y digo, he cumplido tus mandatos. En nuestro pequeño rincón, la revolución planetaria. Una humanidad sin clases. Aquello por lo que gira el planeta alrededor del sol. La unificación del universo y las tinieblas exteriores y los espacios interestelares, todo es movimiento. Hágase tu voluntad así en el planeta como en las galaxias. Aus Argentinien, Pedro Canoero, Pedro der Bootsmann, spielt auch am großen Fluss, am Paraná im Norden. Pedro ist auf einem Kahn geboren worden. Er starb auf seinem Boot. Sein Leben ist dahin geflossen wie das Wasser dieses Flusses. Pedro Canoero. Canoero, todo tu tiempo se ha ido sobre la vieja canoa. Lentamente te lo fue llevando el río. Pedro Canoero, ya no has vuelto por la costa, te quedaste en la canoa. Como un duende sin edad y sin memoria. Pedro Canoero te mecía el agua, lejos de la costa cuando te dormías. Pedro Canoero, corazón de arcilla, sobre la canoa se te fue la vida. Pedro Canoero te mecía el agua, lejos de la costa cuando te dormías. Pedro Canoero, corazón de arcilla, sobre la canoa se te fue.
esperanza se te iba sobre el agua amanecida. Tu esperanza, Pedro, al fin no tuvo orillas. Pedro canoero, ya no has vuelto por la costa, te quedaste en la canoa como un duende sin edad y sin memoria. Pedro canoero, te mecía el agua, lejos de la costa cuando te dormías. Pedro canoero, corazón de arcilla, sobre la canoa se te fue la vida. Pedro canoero, te mecía el agua, lejos de la costa cuando te dormías. Pedro canoero, corazón de arcilla, sobre la canoa se te fue la vida. In den 60er Jahren gab es in der Stadt Buenos Aires eine Art Kneipe, Restaurant, Treffpunkt für Künstler und Musiker und Dichter. Dort haben sich Astor Piazzolla und Horacio Ferrer. Horacio Ferrer hat ein sehr, sehr schönes Gedicht über ein Kind, die Rosen verkauft hat. Horacio hat den Text geschrieben, Piazzolla hat die Musik gemacht. Das ist eine Art Walzer-Canción. Chiquilín de Bachín. Cara sucia de angelito con pluchín, vende rosas en las mesas del boliche de Bachín. Si la luna brilla sobre la parrilla, come luna y pan de hollín. En su tristeza que no quiere amanecer, lo madruga un 6 de enero con la estrella del revés. Y tres reyes gatos mueven sus zapatos, uno izquierdo y el otro también. De vos, así salgo a vender mis vergüenzas en flor. Baléame con tres rosas que duelan a cuenta del hambre que no te entendí. Cuando el sol pone a los pibes delantales de aprender, él aprende cuántos ceros le quedaban por saber. Y a su madre mira, gira que te gira, pero no
la quiere ver. Cada día en la basura, con un pan y un tallarín, se fabrica un barrilete para irse y sigue aquí. Es un hombre extraño, niño de mil años, que por dentro le enreda el violín. Chiquirín, dame un ramo de voz, así salgo a vender mis vergüenzas en flor. Baléame con tres rosas, a cuenta del hambre que no te entendí. Chiquilín, chiquilín de Bachín, chiquilín de Las bellas isletas de Granada, 360 isletas junto a la ciudad de Granada, y que son de lo más bello que hay en Nicaragua, van a desaparecer, porque con la unión de los dos océanos el lago subirá dos metros. Mit dem Bau des Kanals würden die wunderschönen kleinen Inseln von Granada, die Isletas, die Inselchen, 360 kleine Inseln in der Nähe der Stadt Granada, die zu dem schönsten gehören, was Nicaragua besitzt, einfach verschwinden, weil mit der Verbindung zwischen den beiden Ozeanen der Seespiegel um 2 Meter steigen würde. También se acabará Solentiname, que ha sido declarado Monumento Nacional, y se acabará todo lo que hay en el lago, como se acabará el mismo lago. Auch Solentiname würde verschwinden, das zum Nationalschatz erklärt worden ist, und alles, was im See ist und der See selbst, würden zerstört werden. Nicaragua quedará dividida en dos, como Alemania estuvo dividida. Habrá dos poblaciones de animales distintas, a excepción de los que podrán volar, y seguirán haciendo más diferentes con el tiempo, lo que perjudicará nuestra biodiversidad. Nicaragua würde zweigeteilt werden, so wie einmal Deutschland zweigeteilt war. Es würde zwei unterschiedliche Tierwelten sich entwickeln, außer denen natürlich die fliegen können, weil sie über den Kanal hinwegfliegen können. Und die würden sich mit der Zeit völlig voneinander unterscheiden, was unsere Biodiversität beschädigen würde. El afamado Centro Humboldt ha dicho que esta es la mayor amenaza a nuestro medio ambiente a la que el país ha tenido, en toda su historia. Das berühmte Humboldt-Zentrum in Managua hat gesagt, dass dies die größte Bedrohung für die Umwelt unseres Landes ist, die es jemals in seiner Geschichte gehabt hat. Y a este panorama aterrador, el presidente Daniel Ortega le ha llamado la entrada en la tierra prometida. Und dieses schreckenserregende Szenario hat Präsident Ortega den Eintritt in das gelobte Land genannt. En esa pequeña comunidad que yo fundé en el lago de Nicaragua, en una isla del archipiélago Solentiname, yo me fui dando cuenta que ya estaba cerca el día del triunfo de la revolución. Auf unserer kleinen Insel im großen See von Nicaragua merkte ich damals, dass der Tag des Sieges unserer Revolution näher kam. Ich imaginé ese día del triunfo como un amanecer en una de las islas de Solentiname. Und ich stellte mir diesen Tag des Sieges der Revolution vor wie einen Tagesanbruch auf einer
unserer Inseln im See von Nicaragua. Y escribí este poema que tiene el título Amanecer. Und da schrieb ich das folgende Gedicht, das den Titel trägt Amanecer, Tagesanbruch. En el sentido que he dicho de ese amanecer que yo estaba imaginando, el día del triunfo de la revolución. Mit eben genau diesem Sinn, dass es auch etwas ist wie ein Sinnbild des Tagesanbruchs dieser Revolution. Die Hähne krähen schon. Dein Hahn hat schon gekräht, Comadre Natalia. Und auch der Deine hat gekräht, Compadre Justo. Steht auf von euren Strohsäcken und Matten. Ich meine, ich höre die Affen, wie sie am anderen Ufer schreien. Wir können schon die Glut anfachen, den Nachttopf leeren gehen. Holt die Petroleumlampe, damit wir uns auch sehen können. Ein Hund hat dort im Gehöft gebellt und der drüben hat ihm gleich geantwortet. Es wird Zeit, das Herdfeuer zu entzünden, Comadre Juana. Die Dunkelheit ist dunkler noch, doch nur, weil bald der Tag anbricht. Steh auf, Chico, steh auf, Pancho. Es gibt ein Pferd zu reiten und ein Boot zu rudern. Der Schlaf erhielt uns wohl getrennt auf Feldbett, Strohsack und auch Matten. Jeder allein in seinem Schlaf. Doch das Erwachen bringt uns neu zusammen. Die Nacht verschwindet samt ihrer Gespenster, ihrer bösen Geister. Das Wasser werden wir ganz blau noch sehen. Jetzt sehen wir es gar nicht. Und das Land mit seinen Obstbäumen, die wir auch noch nicht sehen. Steh auf, Pancho Nicaragua, nimm die Machete. Viel Unkraut gibt es noch zu mähen. Nimm die Machete und die Gitarre. Um Mitternacht, da rief die Eule und um eins das Käuzchen. Mond gab es keinen diese Nacht und auch keinen Morgenstern. Der Tiger hat gebrüllt auf dieser Insel und die am Ufer gaben Antwort. Der Pocoyo-Vogel ist schon fort. Der schreit, jodido, jodido. Bald wird der Sanate-Pfeifer von der Palme pfeifen. Er pfeift, compañero, compañera. Vor dem Licht flieht der Schatten wie ein Vampir. Steh auf, du und du und du. Die Hähne krähen schon. Gott, gib euch einen guten Tag. Amanecer. Ya están cantando los gallos. Ya ha cantado tu gallo, comadre Natalia. Ya ha cantado el tuyo, compadre Justo. Levántense de sus tapescos, de sus petates. Me parece que oigo los cocos despiertos en la otra costa. Podemos ya soplar un tizón, botar la vasinilla. Traiga un candil para vernos las caras. Latió un perro en un rancho y respondió el de otro rancho. Será hora de encender el fogón, comadre Juana. La oscurana es más oscura, pero porque viene el día. Levantate, chico, levantate, Pancho. Hay un potro que montar, hay que canaletear un bote. Los sueños nos tenían separados en tijeras, tapescos y petates, cada uno con su sueño. Pero el despertar nos reúne, la noche ya se aleja, seguida de sus ceguas y cadejos. Vamos a ver el agua muy azul, ahorita no la vemos, y esta tierra con sus frutales que tampoco vemos. Levantate, Pancho Nicaragua, coge el machete, hay mucha hierba mala que cortar. Coge el machete y la guitarra. Hubo una lechuza a medianoche y un tecolote a la una. Luna no tuvo la noche de lucero ninguno. Bramaban tigres en esta isla y contestaban los de la costa. Ya se ha ido el pocoyo que dice jodido, jodido. Después el chanate clarinero cantará en la palmera, cantará compañero, compañera. Delante de la luz va la sombra volando como un vampiro. Levantate vos, y vos, y vos. Ya están cantando los gallos. Buenos días, les dé Dios. Y llegó el día del triunfo de la revolución. Und dann kam tatsächlich auch der Tag des Sieges unserer Revolution. Y entonces ahí empezaron a hacer transformaciones muy importantes en la naturaleza y también en la ecología. Und es kam dann zu Veränderungen im ganzen Land, auch in der Natur und in der Umwelt, in der Ökologie. Como yo lo digo en un poema que se llama Nueva Ecología. Wie von denen ich in dem Gedicht, in einem Gedicht erzähle, das Neue Ökologie heißt. En septiembre por San Ubaldo se vieron más coyotes
Marcos y Pales, a poco del triunfo, en los ríos, allá por Sagubaldo, en la carretera más conejos, Culumujos, la población de pájaros se ha triplicado, nos dicen, en especial la de los pitchers. Los bullizosos pitchers bajan a nadar a donde ven el agua brillar. Los somocistas también destruían los lagos, ríos y montañas, desviaban el curso de los ríos para sus fincas. El ochomogo se había secado el verano pasado. El Sinecapa, secado por el despale de los latifundistas. El río Grande de Matagalpa, secado durante la guerra allá por los llanos de Cebaco. Im September sah man in San Ubaldo mehr Kojoten, mehr Kaimane schon kurz nach dem Sieg in den Flüssen dort bei San Ubaldo. Auf den Wegen mehr Kaninchen, Kulumukos. Die Vogelschar hat sich verdreifacht, heißt es. Vor allem die Stockenten. Die lärmenden Stockenten kommen zum Schwimmen herab, dort, wo sie das Wasser leuchten sehen. Somoza zerstörte auch die Seen, Flüsse, Berge. Die Flüsse wurden umgelenkt für seine Ländereien. Der Ochomogo-Fluss war ausgetrocknet im vergangenen Sommer. Der Sinecapa-Fluss trocken durch das Abholzen der Großgrundbesitzer. Der Rio Grande de Matagalpa ausgetrocknet während des Krieges dort auf der Ebene von Cebaco. An zwei Stellen stauten sie den Ochomogo und der kapitalistische Chemiemüll floss in den Ochomogo und die Fische waren wie betrunken. Der Boaco-Fluss voll Abwasser. Die Lagune von Moyua war ausgetrocknet. Ein Oberst von Somoza nahm den Campesinos Land weg, baute einen Staudamm. Die Lagune von Moyua, die jahrhundertelang so herrlich war. Doch werden sie schon wiederkommen, die Fische. Wenig Leguane jetzt in der Sonne, nur wenig Gürteltiere. Die grüne Schildkröte der Karibik, Somoza verkaufte sie. Auf Lastwagen exportierte man Schildkröten und Leguaneier. Die Caguama-Schildkröte im Aussterben. Den Sägefisch des großen Sees, José Somoza, ließ ihn ausrotten. Vom Aussterben bedroht auch der Tiger im Regenwald mit seinem weichen, waldfarbenen Fell. Und das Puma, das Tapir in den Bergen, wie die Campesinos in den Bergen. Und der arme Rio Chiquito, sein Unglück, das des ganzen Landes. In seinem Wasser spiegelt sich die Herrschaft von Somoza. Der Rio Chiquito von León, den die Quellen speisen, von Kloaken, Abfällen von Seifenfabriken und Gerbereien. Weißes Wasser von der Seife, rotes aus den Gerbereien, Plastikstücke in seinem Bett, Nachttöpfe, rostiges Eisen. Dies alles hinterließ uns die Somoza-Zeit. Wir wollen ihn wieder schön und klar zum Meer hin plätschern sehen. Und im Managua-See alle Abwässer Managuas und der Chemiemüll. Und drüben, weit entfernt in Solentiname auf der Sanata-Insel, ein großer, weißer, stinkender Haufen von Sägefischskeletten. Doch atmen sie schon wieder auf, der Sägefisch und der Süßwasserhai. Tisma ist wieder voll mit Königsreihern, die sich in seinen Wassern spiegeln. Es gibt dort viele Sanatillo-Vögel, Stockenten, Guises und Sarsetas. Und auch die Pflanzenwelt erholt sich langsam. Die Gürteltiere, sie sind sehr zufrieden mit dieser Regierung. Wir werden die Wälder, Flüsse und Lagunen wiederherstellen. Wir werden den Managua-See entseuchen. Die Befreiung, nicht nur die Menschen haben sie herbeigesehnt. Die ganze Umwelt wimmerte. Die Revolution ist auch die Revolution der Seen, der Flüsse, der Bäume und der Tiere. Este es un poema llamado Apuntes y es un pequeño cuadrito de Solentiname. Das folgende Gedicht heißt Apuntes, Notizen, und es sind sowas wie kleine Pinselstriche, kleine Gemälde von Miniaturen, könnte man sagen, von Solentiname. Es wird Tag. Der See grau mit kleinen Wellen, drei Inseln gegenüber, verschwommen durch den Regen. Grau die hintere, grün-grau die mittlere, zartgrün die vordere. Ein großer weißer Reiher fliegt langsam, mehrere schwarze Vögel ziehen schnell vorbei. Apunte, amanece, el lago gris con olita,
tres islas enfrente, borrosas por la lluvia, gris la de atrás, verde gris la de en medio, verde tierno la más cerca. Una gran garza blanca vuela lenta, varios pájaros negros pasan rápido. Die rosa-weiß-gelben Wolken, nur ein bisschen verschwommener als die darüber, im Spiegelglas des Sees. Las nubes color rosa, blanco, amarillo, solo un poco más borrosa que la de arriba en el cristal del lago. Die Ruhe dieses Sees, silbern und blau, eher silbern als blau. Die Vulkane in der Ferne, zartblau, oben wie verschneite Gipfel oder Rasierschaum. Ihr Widerschein im See, das, was ihn silbern aussehen lässt. La calmura de este lago, plata y azul, más plateado que azul. Los volcanes lejos, azul tierno. Arriba, como cordilleras nevadas o crema de afeitar. Su reflejo en el lago, lo que lo hace plateado. Termino con dos poemas místicos en los que digo cuál es el secreto de que encanten tanto los lagos y es porque en ellos se refleja Dios. Zum Schluss der Lesung zwei mystische Gedichte, in denen erklärt wird, warum uns die Seen so sehr faszinieren, weil sich in ihnen Gott spiegelt. Ich weiß nicht, wo das wirkliche Laub aufhört und das Laub im Wasser beginnt. Diese Wasserlandschaften, wo das Wasser alles spiegelt, die uns so sehr verzaubern, sie sind der Spiegel deiner Augen und darum verzaubern sie uns so. No sé dónde acaba el follaje real y dónde empieza el follaje de agua. Estos paisajes con agua, donde el agua todo refleja y que tanto nos encantan, son el reflejo de tu rostro, por lo que nos encantan tanto. Einmal sah ich auf den See hinaus, von dort, wo jetzt das Interconti von Managua steht. Der See über die Dächer erhoben und die Boote so, als schwämmen sie in Luft. Und über dem See die blauen Berge und über den Bergen der blaue Himmel, Wasser und Erde, Himmelsfarben. Da war es, dass ich sagte, und dich, wann werde ich dich von Angesicht zu Angesicht erblicken? Este es el último poema. Das ist das letzte Gedicht. Mirando una vez el lago, donde está ahora el Hotel Intercontinental de Managua, el lago levantado sobre los techos y las lanchas como flotando en el aire. Y sobre el lago las montañas azules, y sobre las montañas el cielo azul, agua y tierra de color de cielo. Y entonces fue que dije, pero a vos, ¿cuándo te veré cara a cara? Bueno, muchas gracias. Wir möchten diesen Abend schließen mit einem Lied aus Nicaragua, ein sehr ländliches Lied, El Cristo de Palacahuina, Jesus Christus aus Palacahuina. Palacahuina ist eine kleine Ortschaft in Nicaragua und das ist eine bäuerliche Gegend und diese Menschen, diese Bauern sind tiefgläubig. Dieses Lied entstand während der Zeit des Kampfes gegen die Diktatur von Somoza. Und die Bauern erzählen hier diesem Lied, dass sich die Geburt Jesu Christi tausendfach in den einfachen Hütten tagtäglich wiederholt. Und es hat eine wunderbare Schlusszeile.
nicht mehr so ganz zeitgemäß. Da heißt es, Maria möchte, dass der kleine Junge genauso wie der Vater Zimmermann wird, aber der kleine Junge denkt sich, morgen möchte ich nicht Zimmermann, ich möchte Befreiungskämpfer werden. Okay. De la Iguana, montaña dentro de las Segovias, se vio un resplandor extraño como una aurora de medianoche. Las montañas se mecieron, los quebraplantas se estremecieron. Se vio luz en Pollogalpa, en Totogalpa y en Chichigalpa. Cristo ya nació en Palacahuina, de Chepe Pavón, Pavón, de una tal María. Ella va a planchar humildemente la ropa que goza la mujer hermosa del terrateniente. La gente para mirarlo se le juntaron en un bolote. El indio Joaquín le trajo quesillo en trenza de nagarote. Recibió rubis y mirro, le regalaron según yo supe galletitas de diriomo y hasta buñuelo de Guadalupe. Cristo ya nació en Palacahuina, de Chepe Pavón, Pavón, de una tal María. Ella va a planchar muy humildemente la ropa que goza la mujer hermosa del terrateniente. José pobre carpintero se me catea todito el día. Lo tiene con reumatismo el regio de la carpintería. María quiere que el hijo igual que el tata sea carpintero, pero el cipotillo piensa mañana quiero ser guerrillero. Cristo ya nació en Palacahuina, de Chepe Pavón, Pavón, de una tal María. Ella va a planchar la ropa que goza la mujer hermosa del terrateniente. La ropa que goza la mujer hermosa del terrateniente. Ja, wir möchten uns an dieser Stelle bei euch bedanken für das Zuhören, die Energie, das Mitschwingen. Vielen Dank auch an die vielen, die diesen Abend möglich gemacht haben an diesem wunderbaren Ort, Moritzhof aus Stuttgart. Ton und Licht, Andreas Michel. Aus La Plata, Argentinien, Aníbal Civilotti. Ich selbst komme aus Santiago, Chile, heiße Roberto Daimel. Muchas gracias. Derjenige, der langjährige Mitarbeiter von Ernesto Cardenal, er saß schon im Kulturministerium in den 80er Jahren bei ihm in Managua. Er hat einen Großteil der Werke ins Deutsche übersetzt. Lutz Kliche. Und unser ganz, ganz lieber Gast aus Nicaragua, der diese große Anstrengung auf sich mit seinen 90 Jahren nimmt, um gegen Ungerechtigkeit aufzustehen. Ernesto Cardenal.